partecipanti a giocare tutti da fare un po' di numeri, sapere harmonia e cerimonia da loro lavoro o linea. Terima kasih kita kaitan artista Signori Zumasoko di Bamakan atau namudikan bimbindu may tabot. Dia dari mana yang bersih sosial Signor partisipasi voto namun hari ini banyak terlibat dalam kesal Timor yang mengasih dengan mufatin. Selamat pagi, teman-teman dengan terhormat, Bapak Ibu, para pembicara, dan kepada semua peserta yang kami banggakan. Alihaton yang berbeda dengan seminari dan memang sulit dan partisipan intercambio cultural dan kami rekonsiliasi. Selamat datang di seminar dengan tema perputaran budaya dalam memperkenal rekonsiliasi. Untuk hal yang belum, Dia Suarez, kita seremoni baiklah seminari ini. Kami respeto dengan presiden dan deputi yang berfungsi menjawabkan. Kami respeto baiklah Direktur Jenderal Nasional Institusi Kalian, kami respeto Administrator Pelu Eva Malakal Tede, kami respeto Gubernador Tede dalam masa Presiden Tede, kami respeto Partisipasi Silahotu Fungsi Timor-Leste di Indonesia, dan Kopidaru Silahotu Losanengan Sejauh Kota Timor, dan Dekan satu orang yang berdiri. yang terhormat Bapak Presiden Republik Demokratik Timor-Leste, Bapak Yusril Sultan, yang terhormat Bapak Menteri, Visi Menteri, Sekretaris Negara, para direktur dan perwakilan dari pemerintah yang berkenan hadir di sini. Yang terhormat Bapak Bupati Kabupaten Belu, Kepa, Malaka dan Ibu. Yang terhormat Bapak Gubernur ACT, para pemuda peserta dari Timor-Leste,
Santiago dan jajaran yang telah berkenan hadir. Tidak lupa juga setiap televisi pendidikan kolektif sedang menonton siaran langsung dari Maliani. Excelência, na intervenção do nosso participante do Comitê de Voto, tu e mais a secretaria de la Seminário na Forma da Polícia. Yang terhormat para tamu dan Bapak dan Ibu, berikut ini kami akan sampaikan acara pada hari ini. Primeiro, ele trabalha com Excelência Arte da Cultura Filosófica do Estado. Segundo, ele trabalha com o diretor executivo do Centro Nacional de Ciências, Sr. Maria Fernandes. Dan untuk juga sambutan kedua dan saya akan juga membuka Obrigado pela oportunidade. Dari dia dari kemarin ciência política república Kabupaten Ibu ada respeito para a terceira para tirar ao respeito da ligação de vídeo e a seminário de intercâmbio cultural para a minha reconciliação. Excelência Presidente da República, a forma a pintarem a hora vocês decidem delegação, vocês entenderem. Partindo com delegação de vocês, Malacca, Kiepa, nós, Kota Madia, Kupang, deve marcar presença por conta de 400 pessoas, inclui Tete Mangale, Timoroa, jovens que deve marcar agora em NTP, hoje nós participamos no seminário também, que há muito 70 pessoas, hoje tem jovens que vão se ir, na parte da organização do organização de organização juventude Sira, deve marcar hoje nós, caminho deve a corona, e tem que Sira, deve marcar a matéria, por agora, a lá, cerimônia. Também deve, pode examinar a Caracato, a Caracato, a Igreja Presidente da República, deve marcar um ciclo da vida, a que participa, a voto com Ita Voto e agradece ao Presidente da República, deve começar a cura para o evento principal de intercâmbio cultural. Kali datang atau terbina akan atau agradece o Cortes da Excelência Presidente da República para delegação de voto deve marcar o enorme trabalho também no seminário você continua o loro salão desigual e a loro salão desigual kala kita se ala encerramento da Festival Intercâmbio Cultural. Kali datang, obrigado aí. Excelência da Agricultura, atau lagi Fuambara, tu mai respeito ao convida que era diretor executivo do Centro Nacional de Ciências, Sr. Maria Fernandes, atau beli atau lagi Fuambara.
Nai Presidente Macartana, nai Deputada Sira, nai Governo Sira, Bapak Bupati, Senhor Félix, colega Timoran Selusi Nusa Tenggara Timur, orador spesial Sira, Karanto bem-vindo a seminar no Dalunya do Sítio Central Fronteira. Nai Presidente, seminar no Dalunya kita situlia pendapat interkultural, punya tema geral, maka khusus itu hari ini upaya país moderno. Kita mengenai interação social, cultural dan católico. Ilha Timornya, khusus itu kegiatannya, formalnya, Timor-Leste sebagai país independente dan nasional Indonesia. E agora, na rua, kita situlia com uma memória coletiva. Nessa relação chega khusus, a Indonesia Timor, ali equipa conjunto, a plateia memória coletiva, povo da Indonesia. E agora, dalam todo, kita setuju kontak desa punya arte dan kultura atau kami damai yang dulu untuk belajar sampai. Nah, Presidente, kami datang, kami untuk sekedar secara kultura, kami agradecimento a Inalima, bahwa yang kesal kota, kultura dua nilar, muri orang kita mulai mayane, kami untuk yang menjadi kata, Nah, Presidente, untuk dia, nomor 1 poin bersama. Obrigado. Obrigado a do Centro Nacional Sega, devemos toda informar, tudo mais a respeito ao convite da Excelência Presidente da República, Dr. Fernando Zorga, também a todos os e eu tenho mostra abertura para ir ao seminário Moron de Grupo. Atento no papo ao treino. Selamat pagi, waktunya dari sekarang. Selamat datang kawan dari Indonesia. Di Cuba, mai tardi, in giro, sei kawan orang, di Indonesia kawan tidak pilih. Ormai parabéns para a iniciativa do governo da União, não chega, até secretário de Estado da Arte e Cultura muito bom. Chega para a ideologia e a senhora que traduz a tem que traduzir o podia inglês Pertama-tama mengucapkan selamat datang para semua yang hadir hari ini. Terima kasih atas inisiatif dari Upaya Negara Budaya dan Infrastruktur. Iniziativa italiana importante per politica ed è una voce avanti a voi io non sento economica non poi per il passato da foto guardate attenti a foto avere un buon reconciliazione di buonasera dia mais nada, que Timor-Leste, conciliação de Timor-Leste de Rio e normalização da relação com a Indonésia. Inisiatif ini sangat penting karena dimulai dengan membuat Nana Gunham untuk memberi pesan kepada kita untuk mulai berbicara masa depan, terutama untuk generasi yang akan. Jadi ini inisiatif yang dimulai dari tahun 99 dan berlanjut sampai sekarang. Relação Indonésia è la relazione numero 1 tra Stato e Timor-Leste e Italia politica estera. Hubungan dengan Indonesia merupakan prioritas pertama dari pemerintah Timor-Leste untuk masa depan. Daí a relação regional, poi è importante più con Timor-Leste perché
penting di dunia ini antara Timor Leste, kecuali hubungan Timor Leste dengan Indonesia. Italia frontiera frontiera terrestre, frontiera marittima, spazio aereo, kita interesse pada rakyat. Kita memiliki batas wilayah yang sama, batas darat, batas laut, dan batas udara, di mana sangat penting untuk kepentingan kedua negara. Timor Leste, Rihon, Sengkela la parte, ia NTT, ia Jawa, ia Bali, ia Sumatera, dan lain-lain. Putra-putra Timor Leste ribuan yang saat ini masih tinggal di NTT, di Bali, di Jawa, dan di tempat lain di Indonesia. Data, statistica 2018 e a 2018, para dezembro de 2018, em Moruan, Rio a torcida Racing, maka visita Indonesia. Menurut data statistik tahun 2018, tercatat lebih dari 100.000 orang Timor Leste yang mengunjungi Indonesia. E a estatística indonesiana, visitantes os Timor-Leste para Indonésia e a terceiro lugar. Sedangkan menurut data statistik dari pemerintah Indonesia, pengunjung dari Timor Leste ke Indonesia menduduki peringkat ketiga. Primeiro em Austrália, segundo Singapura, Timor Leste terceiro. Menurut data, pengunjung paling banyak pertama dari Australia, kemudian Singapura, dan Timor Leste menduduki peringkat ketiga pengunjung terbesar ke Indonesia. Aku queras que a 2022 vai vir a cabo do ministro do Estrangeiro, propõe da Montanana ao governo, apoia tradição, primeiro-ministro italiano eleito, presidente italiano eleito, primeiro país que kita visita oficial Indonesia. Ketika tahun 2002 sebagai Menteri Luar Negeri menyarankan kepada Perdana Menteri dan Presiden terpilih bahwa negara pertama yang harus dikunjungi setelah terpilih jadi presiden adalah Indonesia. E janeiro naquele carro, desde 2002 ke awal. Kunjungan India yang kemudian berlanjut sebagai negara pertama yang dikunjungi setiap presiden atau Perdana Menteri adalah Indonesia dimulai dari 2002 sampai sekarang. Aku kira Presidente Guldur Maya Timor-Leste a janeiro de 2000 e Bumega Maya Timor-Leste da Italia Federação Independência maio de 2002, Lucille Bambam Guediano, Maya Dalatolo e Presidente Widodo foi Maya Timor-Leste. Demikian juga kunjungan dari Presiden Republik Indonesia mulai dari Gus Dur datang di tahun 2000, kemudian diikuti Presiden Megawati pada tahun 2002 ketika restorasi kemerdekaan, kemudian paling banyak berkunjung ke Timor Leste dan Presiden SBY dan terakhir Pak Jokowi. Relação nível oficial, mete independen. Hubungan antara para pejabat sangat erat. Kita coopera com a Indonésia e a área a nível nacional e nível internacional. Kerjasama dengan Indonesia hampir di semua sektor, baik di tingkat regional maupun internasional. Mas a relação la ordem G2G, la ordem governo, relação povo a povo. Tapi hubungan yang paling besar bukan hanya terjadi antara pemerintah, antara negara, tapi yang lebih penting adalah hubungan antara masyarakat. Dalam rumah politik internasional, ia relação dia G2G entre o governo balu, mas ou relação povo com a dia, ou a relação da ilha.
Kadang-kadang di dunia politik internasional hubungan antara negara sangat baik, tetapi hubungan antara masyarakat sangat tidak baik. E a situação, a relação médica G2G e a relação diagnosa povo a povo. Dalam kaitannya dengan Timor Leste dan Indonesia, hubungannya sangat baik ketika pemerintah, tapi juga sangat baik antara masyarakat. Também a Timor Rio Barrio, la Studia Indonesia, la Basia Indonesia, la Mai, la Lora. Demikian, lebih dari ribuan orang Timor Leste yang belajar di Indonesia dan juga berkunjung ke Indonesia setiap hari. Itu statistika ofisial, cidadão Indonésia, Rio itu dari Walu, maka ya Timor Leste. Menurut data statistik, lebih dari 7.000 warga negara Indonesia yang hidup di Timor Leste. E a bulan julho 2022, eu dia de visita a Jakarta, ao Papa Kupang, para cumprimentos para as convidadas do Gubernur NTT e para mostrar o encontro informal ao Timor Leste pela matéria NTT. Pada bulan Juli tahun 2022, setelah dilantik menjadi presiden, telah berkunjung ke Jakarta, dia berkunjung ke NTT, bertemu dengan Bapak Gubernur dan juga bertemu dengan putra-putra Timor Leste, Timoruan yang ada di NTT. Apa visita rate di Kupang. Dan juga mengunjungi makam di Kupang. Ya, ratenya approve cumprimentos a Gubernur El Tari. Dalam kunjungan ke makam ini, saya datang untuk memberi hormat pada mantan Gubernur El Tari. Essa volta vai ainda que conhece a história de Tari, mas não conhece o Gubernur El Tari, tempo português. Barangkali semuanya tidak mengenal siapa El Tari, tapi saya mengenal, presiden mengenal Gubernur El Tari sejak zaman Portugis. Bahwa seluruhnya ya Kupang, dalam rua, dalam tolo, di mais Timor Português, visita oficial da Leida. Dan bertemu dengan Gubernur El Tari jam 2 atau 3 kali, dan Gubernur El Tari mengunjungi Timor Portugis juga pada saat. Visita também ao que colabora com o encontro com o Gubernur Alves Aldeia, para convida El Tari na visita de Timor Leste. Kunjungan ini bisa dilaksanakan karena kerjasama yang dilakukan oleh Pak Presiden dengan Gubernur Portugis Alves. Ao participar em grupo de Lori, caravana artística, cultural, desportiva, com a Ruahi Argilo, Positivi, Kupang, Timor Asosida Leste Kapal. Presiden juga menginisiasi pertukaran budaya, berbau tarian, musik, dan grup musik. Lebih dari 1.000 orang melakukan pertunjukan di Kupang. E convida delegação de futebol, artístico, cultural, de Kupang, Maidini. Dia juga mengundang kelompok seni, kelompok budaya, dan kelompok olahraga dari Kupang untuk berkunjung ke sini. Artista Rua, Mayulu, Idemara Judi, Idemara Marlisi. Dua orang artis yang Da voz de NTT, conhece Gari. Dua orang artis yang dari NTT, barangkali semua kenal, ada Judi dan E da padre conhecida ali, e mais hoje, Surabaya, Nara Ervina. Satu yang lebih terkenal, datang dari Surabaya, namanya Ervina. Timoruan Lubukida ada Ervina Espresso. Portanto, há uma relação pessoal com Indonésia, Leo, Mau mengatakan bahwa Presiden memiliki hubungan secara pribadi dengan Indonesia sudah sangat lama. Em junho de 74,
ao Jakarta, a primeira vez que a vida ao Jakarta, em junho de 74. Pada bulan Juli tahun 1974, sudah berkunjung ke Jakarta untuk pertama kalinya. Ao soro ao Pak Adam Malik, Bertemu dengan Bapak Adam Malik. o resto sapete storia. Selanjutnya kita semua tahu Indonesia. Hoy, 2023, Indonesia país democrático, forte, economia via di prestigio regional e internacional. Nah, ini Indonesia merupakan sebuah negara yang kuat, sangat demokratis dan punya prestis di tingkat regional maupun internasional. Timor-Leste hoje e a raíz da independência, os membros das Nações Unidas, membros do Movimento da Humanidade, Organização Internacional Unida e bom prestígio. Demikian juga Timor-Leste bukan anggota PBB, anggota daripada negara-negara non-blok dan juga beberapa kelompok regional yang sangat baik di dunia ini. E o Raio Ruamet tem que continuar, colaborar, mediação e a área toda, incluindo a área econômica. Dua negara harus lebih banyak bekerjasama, terutama juga di bidang ekonomi. Este dia, governo, nosso governo, marcar programa governo mesmo, e já entende ideias, iniciativa válida del maior presidente Widodo, Ato Harini, Joint Industrial Zone, e a fronteira, e a tomá-lo Free Trade Zone, e a Recurso Ocidental, se realiza em tempo do governo e do governo doméstico. Prioritas pemerintah konstitusional ke-9 yang juga menyambung inisiatif dari Presiden Joko Widodo adalah membangun industri, zona industri bersama di perbatasan dan juga kerjasama bilateral di bidang pemasaran atau di market di wilayah perbatasan. Dan pemerintah sedang melakukan usaha untuk akhir. Da Timor homem cidadão indonésio, mas é maior Timor-Leste, quando Mauricio e a NTT e a Indonésia, cidadão indonésio, mas é o cabo trans, o cabo seria Timor-Leste. Kita continua o processo de diálogo, reconciliação. Untuk putra-putra Indonesia memiliki akar budaya, memiliki akar tradisi dan lisan yang sangat kuat di Timor-Leste. Walaupun sekarang banyak negara Indonesia, tapi kita harus terus melakukan upaya ini untuk mempererat rekonsiliasi. Este meu governo, eu e a primeira-ministra, Fernando Menezes, ao Brasil, Pino, o que era nell'ala, Pino Ruano, sempre Ulia Maquidane. Takakane, Apuakmalu, e a Bailara, entre políticos e a Bailara, entre Timor-Leste e a Bailara, para Hakmate Vai, Metin, Dame, a creazione e a creare desenvolvimento acontece entre via dame via Thailand. Dan dari awal Republik yang kita memiliki sana investigasi untuk memulai menutup luka masa lalu, terutama di dalam uji dan juga kemudian harus berbicara melihat untuk pembangunan kembali. Presidente Indonesia Roberto Rabu Kadaso, Presidente Gudu Tokoi, Sira Roberto, o militar Sira, o Ri Sira Roberto contribui
país de frontera a mapa. Dan dari awal semua presiden dari zaman dulu sampai sekarang termasuk TNI dan polisi memberi jaminan agar perbatasan kita dapat damai dengan tenang. Esta nuda Emma, nuda cidadão, pedida, kita buka meio proposto para ampliar a reconciliação damai entre comunidades locais. Sebagai perorangan maupun sebagai masyarakat kita harus bisa mencari jalan untuk memperdalam hubungan rekonsiliasi. Ia mundo conflitos ou enormes para ao conhecer vai a fugida do mundo resignado. Di dunia ini ada berbagai macam konflik. Secara pribadi presiden mengenal 130 negara. Falo de veramente modelo da desenvolvimento ia Ásia ou ia África, Europa, América Latina. Exemplo, ia Guterres, seria sucesso, ia paz, e também ia governação. Banyak negara yang memberi contoh yang baik sekali di Asia, di Amerika, bagaimana menjamin perdamaian untuk kesuksesan pembangunan di negara mereka. Mas falo uno na mama só, é na Rio Barrio Magmati, na Pari Kikuama, Seto, Ina, Mate, Dolor, yang conflito eu. Tapi banyak juga negara yang setiap hari berperang dan banyak anak-anak perempuan yang meninggal karena konflik ini. Ma l'Italia Timor-Leste potente fino a segnalare veramente rai nei mori di Adame. Hier problema sballo de vez en cuando piove sia, ma nello costitui hanessa conflitto con esse che vai viu. Ne hanessa che sta lei no orden, no on guerra, no conflitti armati. Dan di Timor-Leste kita menikmati selama 24 tahun sebuah kedamaian. Ada masalah kecil, tapi itu bukan konflik, kompleks yang konflik besar, tapi merupakan masalah implementasi hukum dan peraturan. Due istituti Paolo Europa e America, IDA, Freedom House e Washington, IDA Pali, Reporter Without Borders di Atlanta, sia classifica Timor-Leste nella prima democrazia di South Asia e a liberdade de imprensa membatasi del mundo. Ada beberapa data dari lembaga internasional yang menempatkan Timor-Leste sebagai negara yang sungguh terbaik, sangat demokratis di dunia, tetapi untuk masalah kebebasan pers nomor 1 di Asia Tenggara. Questo tempo continua il processo di democrazia, ambiente di democrazia, rispetto per i diritti umani, giustizia anche la di via, indipendenti, competenze e onestità. Kita harus bisa mempertahankan dan melanjutkan ini, menjaga demokrasi, memperkuat supremasi hukum, keadilan, untuk bisa lebih baik dari ini. Alla testa vabbè, ia Timor-Leste, ita l'Economia, a testa reconciliação, Leaona, Ramataona, Waimira, ita Aluha, elemento circa 99, Alaiba, NTT, Alaiba, Donetsk. Presiden mau mengatakan bahwa kita hanya akan mencapai rekonsiliasi yang baik ketika kita sudah bisa melupakan apa yang terjadi pada tahun 1999. Kita perché tacca d'uni processo 1975 o 99. Mampu untuk menutupi apa yang terjadi di Timor-Leste dari tahun 1975 sampai dengan 1999. Ia uno
uma e a conflito e a história, itu hari lapos parti idadai maka harus salah. Dalam setiap konflik, dalam setiap perang, kita bisa melihat bahwa bukan hanya satu pihak yang melakukan kesalahan. Itu hari dia Timur Leste di storia rasik, hari dia acontecimento dia 75 bahoi, ia bailaran, ia luta larang, itu la bella tete salah mai itu si Kita melihat sejarah di Timur Leste, sejarah dari tahun 75, banyak sekali konflik, banyak sekali kekerasan, dan kita tidak bisa hanya menyalahkan pihak lain. Kemudian maka membuat sana ulu kerja tete, saya nak salah, beli itu dapat. Dengan demikian dari awal, Bolsonaro mengatakan siapa yang merasa tidak bersalah, dia bisa bersalah. Kemudian maka awat tete, la liga, kuliah, baik lapotu, dua yang masih, wajib ya luta larang, masalah buat apa? Dengan demikian dari awal Bolsonaro selalu mengatakan bahwa jangan menuduh pihak lain, karena di dalam perjuangan ini banyak juga dari kita yang berhenti. Meduni hal sempre untuk membuat Bolsonaro, kuliah depende da meeting reconciliação entre família Timor Leste, a mente de relação Timor-Leste ou Timor-Leste. Dengan demikian, Presiden bersama Bolsonaro selalu mengulang-ulang untuk memperkuat rekonsiliasi antara orang-orang Timor dan juga memperkuat rekonsiliasi dengan Timor. Portanto, parabéns, obrigado pela iniciativa de mais hoje Secretaria de Estado da Agricultura, hoje instituição chega, que é lido feita diariamente, com apoio total do Presidente da República e Primeiro-Ministro. Para isso continua o processo que alguns relacionam, processo EOI e da CAVR e da Comissão de Verdade e Amizade, CBA, processo UANE e Estado UANE, apoio desde antes de até 20 anos. Dengan demikian, Presiden Republik dan Perdana Menteri sangat mengapresiasi inisiatif yang dilakukan oleh Sekjen atas seni dan budaya yang kemudian melanjutkan inisiatif ini dari Komisi Kebenaran di Timor Leste maupun Komisi Kebenaran Persahabatan Indonesia dan Timor Leste sejak dan sudah berlangsung 20 tahun ini. Ao mooi Ituan, convida kita voce mai, si NTC, mai dia salam Indonesia, mana lo, ar-condicionado lain, e estrada e vida larang, tua, oi, se dá via oportunidade para dia, estrada e vida larang, vila ida que importante é Timor-Leste. E trazia a Oicusi até aeroporto internacional ida, mas veio estrada agora e a Mariana não se dá. Prihatin, tukang karena mengundang para undangan datang di sini di sebuah gedung agak panas di jalan yang belum diperbaiki, tidak seperti Waikusi di Mariana belum banyak pembangunan seperti itu. Meduni kita bawa sila mayor si NTT, wahia ini strada larang, yang vila larang, tahun 4 meter.
maharnya pelajari administrasi. Kami tanda tangan terhormat dan nanti pelajaran orang kata-kata kita yang tidak dilihat lagi dulu. Di karya terpilih karir, ini India tahsilan. Dan jika ada mobil yang bocor, anggap saja kita sedang berhenti di terminal. Terima kasih. Obrigado a Bahia Excelência Presidente da República, pela sua discurso. Firmai desde Bahia Nacional Blanca, a Superintendência do Departamento de Engenharia, acompanha o Secretário de Estado do Diretor Executivo, Presidente do Município do Governador de Engenharia, e acompanha o mais representante Presidente, assim a placa para o momento, para a liberdade minha, e bem que você que já fala o lançamento em trabalho bom. Ini pasalingan bakal kalina tindakannya adalah asinana husina yang Presiden Republika Dato' Ferdinand Marcos. Aku bilang Excelência, aku ingin sursalita hati, hari kita continuar ini seminario kalau menghulung ini.
Perhentian solidaris Yahudu, tui mai kita kamawai hasil sama satu tahunnya, ini mata kerjasama yang oleh tiga bukti Indonesia, masih Malaysia, ini también hal kombinasi yang berlalu, semua politik ini, atau beda mai hal yang kombinasi ini sama mata kerjasama yang berlalu. Apa yang nanti kita lihat? Mia grazia, ma per mia onorevoli membri del Forum, Ava Brucknai, Polisale Basira di Roma, Polisale Tecnatogala, Marnenco, noi umani tutti, le velori di tanto mutire, il loro libro, le viva in me, a tu buca tutta mica spale, listan, noi interazione non si da poco venire, poco timore, Kusiwe hali o Repubblica Democratica Timor-Leste, la Repubblica Democratica Indonesia, ane sama-sama independenti yang modern. Dari mana, baik mana, selamat bon dia, good morning. Bem-vindos, selamat datang, Bamateri Main Sirang, Kusilai Kehan, Nawai Timor-Leste, Maluk Silvi Atambua, Kehan, Soe, Kupang, Caribalu Sirote, Flores, Ende. Soalnya kemarin main dulu sih nanti tadi main, so bilang main libro mutu, punya main sih. Ini yang badai sih, kalau di Rona Hanoi, kodale, saya main kuat sih, kusi kami kumpulan atau meeting rekonsiliasi. Nah, presente, entidades estados Europas. Kira tidak bisa Timor Indonesia, naik dulu memberi Parlemen Sira, naik dulu memberi Gubernur Sira, Amu Sira, tahu yang suruh nikah Amu Grigol, ini dua hal kawasan dia, tidak ada yang bisa. Kita ingat pada siapa ini dalam kewas, sisi ada di kewas. Sirauti punya pada mesti berhari, asal berhari. Kita sosial, no politika, Timor mesti tempo bertempo. Usine tidak sekoko, tolong kita mesti materi, sudah dapat historia financiera. De prática social no cultural que era relevante, por isso aí base vai ter amizade, viu? E ligação com a fraternidade humana, atualmente a reconciliação. E tem a orador lá em Lima, infelizmente, o doutor Emílio Maia Lavera a presença, está muito com Senhor Dionísio Baldo, o padre Gregorio Moro, Senhor Dionísio Ofunga, Senhor Dionísio. Dr. Dionísio, Dr. Dionísio, Gregorio Bermain sudah lihat tiba.
Vamos mostrar a aplauso para manter na entrada. Sampai nanti kita akan buat koordinasi lagi. Awalnya si komisi kita tu presiden terkait. Saya preferi ini mungkin akan. Masuk ini sebuah história, pusi wahana dia. Apa ini yang korban interaksi sosial kultural. Pada tentang lunar manoring naik ya WDN, itu sini ada sport ya naik presiden dia mau sebenarnya tidak barak sampai yang governo sanksinya jumpa karena pasti importante sih itu justiça, administração estatal, no inclusive negócio estrangeiro. Tambah tempo lá barang posisiona está voltar kalau kau continua kuliah kalau cara kita mesti komentar Dr. Dionisio ini apresenta. Apa? Obrigado. Senhor Presidente, com respeito, senhor Secretário senhor Parte Geral, Barraca, não mais perguntas mais NDT, não é como tudo bem, compreende rápido. Senhora, amigo Maia, label Maia, também uma mini fala para a tua ajuda, para a história, e também a participação de uma tua filha, de sobre a história. Ini bari merupakan etnografi. Etnografi kata hari itu merupakan struktur sosial dari tradisional. Odi hari itu mesti membuat punya memenuhi habitat. Ini pun historia, pun dorong itu saya sekarang berem. Di pun hasilnya merupakan timur, orang timur koma. Lalu kita timur lekal orang. Mai leba anya bezina. Kolonial. Antes do tempo colonial, toma aí a coisa. Igual, mai tu ga. Ya, a apresentação nem diga todo igual. Diga para a sejarah história geral, diga para a história pré-colonial, depois da conclusão, depois da influência, foi a rádio, foi agora já NTT, segundo a conclusão, depois da factos históricos terceira, depois kita hari tempo agora não está e oitavo hari para discussão tentang moderno e depois hari história Timor Leste kamu tak Timor yang jelas descendentes susi tema terkait masalah Australia lebih imigra mais di parte outro dia Pacífico ampla, português será mais recente no centro. Então, hoje é só Flores, depois mais Timor, e depois se a Rala ocorrida em 1859, na Ilha da Cidade de deve ser a paz e a Timor bastante rosa. Japonês, mais Segunda Guerra Mundial, e depois itu saya kata Timor Leste yang 35 kita awal kita saya independen sudah depois Indonesia mais muito muita e a resistência durante os 35 anos maiores e a 99 organiza referendo apoio referendo e a confrontação em Babarak Mate e depois a discussão ou penatura da infraestrutura e isso mais ou não mais administra Timor Leste. Agora interessa minha dados pré-colonial. E a interpretação de Paulo sejarah, Paulo antropologi, Paulo arqueologi, Paulo materi mengenai tersiru. Tapi data arkeologi
migrasi mais Timor mais Estado Unidos. E em 2019, descobre que a fato aqui na lei de Amaraputu, neve hati kata assentimento humano, o human settlement, o ema settlement mais primeiro de Timor sekitar por volta de 44.000 anos atrás. Dado serle, hati kata altura na bawah, emang dia Timor ni ia orang skill, ia orang habilidade atau ben moris yang tas di luar. Tidak descobre mau tanya karai ini, Angola ya, my president kerja rakyat orang lain. Angola tinggal bedanya, pasti ya, ya lepas, ya jadi Malay, ya Angola tinggal bedanya. Umurnya sekitar 16.000 atau 23.000 tahun. Ini hasil kira, hasil adalah emang ada orang Indonesia pakai polisi ya, tas beli hakai lada ikan beli ham tas. Hasil kita ni abu hasil adalah yang habilidad, ia lebih forte itu bakas itu. Materi kira adalah ada tiga tahun mai sifat mana. Agora antropólogo sih nebe mau nanti kata sir nebe mai kita Timor mai grupo na Vero Australoi ini yang pasti nebe jadi jauh tanya nanti ayo sih pasti mai story mai normal saya ini depois kita será agora não Boris Timor kita será agora Boris Timor dia kita avança nebe mai perhenta ini por volta 3.000 anos atrás 3.000 tahun yang lalu. Kiranya mai Sudalanesia, mai Polinesia, mai Asia. Itu juga kita ada Proto Malay ini kita mai Malay. Kemarin ketika anak ekonomi kita Timor ini yang kata Apon sira, Anro Husik, Loro Muruba, Loro Sai, Loro Muruba, Loro Sai. Apa sira kita ada komentar. Atau dia pikir sampai akhirnya di dalam bahasa kita mana masih bisa lihat bahasa duit materi kita di Portugis dan Arab Felgat mereka bagi Felgat mereka ini ada tiga dia Timor Leste yang sakit oh iya 1930 kira hebat bisa regulusnya 46 yang Timor Leste kita tanah ini hatu kata dia organisasi sosial politik lebih kecil lah itu bagai institusional ini pemain ada Timor kata durante tempo de mal Raja Timor lainnya influensia lain pengaruh Majapahit. Itu adalah pihak daerah Majapahit jalan, jadi influensia maka Majapahit ada. Atau khususnya 1300 balik navegadores China kira. Navegadores ke laut China. Atau kata memang Timor Lamori 3.000 tahun yang lalu. Mereka istilah Boris posisi saya masih berada di Arab. Ya, hati Timor kata, iya basic Timor ini ya pulau di Kepulauan Barat terus. Tapi sebenarnya yang ada dapat land fokus, yang ada dapat kita kirim bayar Arab. Tampaknya masih hancur ada bang. Sudah Timor langsung. Halo. Tahun Baliu, ada ekspansi Baliu. Atau kita lihat tahun Baliu ini dia harus pedagang termai Baliu. Relasannya, masih pedagang Baliu itu hal kita relasan maka. Tampaknya maka
kita bawa sila hari kita kita lori ursuku lori kaibau lori betul kata main kusiliu kita fase lah sila main trokoh aha ay kamili bali me ati dalam rumah sila lori escravo lori budak kursi Ah, benar. sila main sekitar 1000 tahun 1300 sila sebenarnya kita kata timur lalu ini ya orang Castelo ini kata bahasa itu.